Mai hinatu Tingwang zan ga daokhai-e. Azan niu sai Dr. Ellison Abonmai, i Konsaramai, wangkinbo 18th Lok Sabha Outer Manipur gu election ga idi contest kamra chapkhai bamme. Aliu Liangmai ram hai kadih patam wi-e, tasing tatu tadui di wi-e, khatdi tourism nai art and culture ga di changam kakeng kamra di pui bamme. Sijengniu aliu jibam takhe, chiudi mathiu bengbajiu, di chunchamjiu aliu Liangmai ram aliu sukhe, palamra Tingwang niu aliu leng thainai pui kadibo lekhai bamme. Tuhai Liangmai ram taliu maksai, dedao taliu ralo. Aliuniu aliu ram taliu maksai, saoniu taliu ralo. Sijengniu mathiu gu thoidam khatdi kakhengbo jaojiu, aliu lungbo Liangmai ram thiu taliu khangsu khe chiubo si dinkhai.